fait. Demat. Demat, digarez evit an dale. Demat. C'hoari a oa skrivet. Setu. Demat d'an holl, nim zo vont da kaozeal zenennoù nevez evit ar vro. Setu penaos oan komañs? Ba me hein. Me 'meus bet ur soñj evit ar budget 2026. Klasket e vo talioù war an armoù deus 5%. 5%, ok. Petra? Un tax deus 5%? Ba ya. Ba ket, ne vo ket graet se. Tamm ebet. Tamm ebet. Ur soñj mat eo. Ur soñj mat eo. Peogwir ret reiñ an arc'hant-se d'ar sevenadur. Ma vije rediañ bugale tout ar skolioù d'ober c'hoariva bep sizhun. Tout ar vugale a vo speredek. Ket, ne vo ket graet se. E ket, ket. N'em zo ket pinvidik a-walc'h, marteze. Evel-just, hein. Hein, un tamm. Hein. Me zo vont da implijout merc'hed en arme ha roet vez dezhi livaj remm. Setu ar parti. Ba ya, ba mat eo se. Ket, ket. Ba ket. Forzh petra là. Ret eo lakaat priz ar c'hoariva izeloc'h. Evit an dud n'o deus ket arc'hant a-walc'h. Ba ya, ar sevenadur, ya. Sevenadur. Graet e vo se. An tra. Sevenadur. Mais ket, ket. Non, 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 non. Non, ne vo ket ret se. Ba ket, ket. Alors, mais va marcher. Alors, peogwir n'eo ket mat, tamm ebet. N'em zo ket vont da ober ur gouarnamant utopek gant Ouais, evel-just, hein. Ket, ne vo ket graet se.